Nkosikakhulu sibulise kwapha studio, sibulise nakumbukeli ekhaya. Inyanga kaMeyi yaziwa njengenyanga ejolise ekukhuselweni kwabantwana abancinci. Siyazi into yobana ngomhla we-16 lo suku libekelwe ekujongeneni neengxaki zabakhwenkwe asakhulayo. Into leyo kudala abantu bekhala ngayo kwiindawo esihlala kuzo kwakunye nangamakhasi onxibelelwano besithi umntwana oyinkwenkwe akafumani inkxaso kwaye ke akanikezwa amava awadingayo ukuze akhule bomini njengomntwana oyintombazana xa bethelekisa ezizini zethu. Into esizawuthi siyenze ke namhlanje kubana sikhweba umfundisi uXolamzi Sam oneziko elijongene nophuhliso lwabantwana abasebalula abangabafana, baqweqweda elungisa indlela yabo yokucinga nendlela yabo yokukhula ekuhlaleni. Mfundisi, masikwamkele kwiMpuma Kapa TV. Mandibulise kuwe yamkela, ndibulise kuba wabukela emakhaya. Mfundisi, kukhona into ethi abantwana abangamakhwenkwe abanikezwa kangako inkxaso xa bethelekiswa nabo abangamantombazana. Njengomntu osebenza nabo wena, ingabe ngqina loo nto leyo kwaye ke kutheni kunjalo kuba wengqina? Injalo loo nto yamkela, kodwa ke akhona amaziko afana kunye neSamXolamzi Sam Foundation nezinye ii-organization ezithe zabona okokubana makhe zivale eli thuba livulekileyo phakathi komntwana oyinkwenkwe nomntwana oyintombazana. Uyakukhumbula ke into okokubana bekusoloko kukhona nakurhulumente into ethi take a girl child to work, ingekho ethi take a boy child. Itheke loo nto yenza into okokubana amadoda eli lizwe Parliamente yamadoda ibikhona ngoNovemba kunyaka ophelileyo, Parliamente yesine yamadoda kweli lizwe yagqiba ekubeni uba makhe sijongane siqwalaselane kunye nabantwana abangamakhwenkwe ukuze sivale le gap uthetha ngayo. Ingaba mhlawumbi yintoni unobangela wale gap? Zininzi izinto ezenza le nto. Ndingathanda ukuthi mhlawumbi ndiqale ndithi culturally, ngokwe-culture yethu umntwana oyinkwenkwe soloko kusithiwa yeka inkwenkwe izibonele, okanye nokuba wenza ntoni na kuthiwa inkwenkwe iyazidlalela. Ngokwe-history yeli lizwe sikhula thina abantu abangoobhuti nabantu abangootata bengekho besemisebenzini bephangela kumazwe akude. Yenza ke loo nto ukuthi umntwana oyinkwenkwe asoloko epha phandle engajongwanga mntu. Yiyo ke le nto sithi ke ngoku abantwana abangamakhwenkwe mabaqwalaselwe. Ngomava akho mfundisi usebenzisa nabo abantwana abangamakhwenkwe, ucinga into yobana yintoni le ekhokhelelwa in fact kokungabikho kwezi role models uthetha ngazo, ungabikho kwabantu bangootata baye ba-enda besenza ntoni? Baye ba-endapha bezidibanisa kunye nabantu abenza icrime ngoba kungabo abantu abazi-role models ababakhona apha emini. Ngeli xesha thina singekhoyo kukhona abantu abaphula umthetho abakhona, babone abantwana bethu, abantu abahamba nge-BMWs, babone abantwana bethu abantu abanemali kanti le mali iza ngendlela engerongo, bangene ke nabo kuloo crime ngenxeni into yobana bebona ukuthi nantsi eyona nto yenziwayo. Kanti akunjalo, i-role models azikho ngelo xesha. Uyakhumbula into okokubana apha emini kumaxesha amaninzi abantu abafana neeprofesa nootishala basezikolweni nasemisebenzini ababonwa ngabafana. Abantu ababonwayo ngaba bantu bophula umthetho balapha phambi kwabo, bathi ke babe zii-role models zabo. Ke ngoku nibatshintsha njalo ingqondo nithi kubo ayiyo indlela yokwenza lena, nantsi efanele yenza usoseke ungena nakwinkqubo le ozobuyenza ngomhla wama-30 uba ngobani kunjalo nje abantu enizobana. Ngokusebenzisana ke kwakunye nabanye abantu abakhona kunye nezinye ii-organization siye sibe nazo ii-dialogues esiba nazo ezifana nakule siza kuba nayo nge-30th, apho siza kuba nabo no-CGE, apho siza kuthetha mhlawumbi ngezinto ezifana nokuhlukunyezwa kwabantu abangoomama. Sithetha nabafana abancinci, sinabo ke abantu abazi-role models esizawuthi sibe nabo. Siyazenza ke ezi nkqubo ukuthi sisoloko sithi bafaneni ijongane nansi indlela yokuphila naba abantu siye sibadibanise nabo. Sinazo neeprogram ke ezifana no-Sports Against Crime, apho siye sidibanise khona abantu abadlala isport abaziwayo kweli, sithi mabebe khona ukuze abantwana bajonge kubo. Enkosi mfundisi. Ndiyabulela. Kumfundisi uXolamzi Sam ophuma kwiziko iXolamzi thetha nathi ke malunga nezinto abazenzayo ukuqinisekisa into yokubana baxhasa uphuhliso labafana abasebancinane. Uyeve sithi ewe ngaphambili ubukhona umsantsa phakathi kweenkqubo ezijongene nophuhliso lamantombazana namancinci
kwakunye ke nabafana abancinci. Kodwa loo nto leyo uyawuvaleka ngoku ngenxa yomsebenzi abathe gqolo ukwenza. Sithi ke kungabikho kootata emakhaya, kungabikho kwabantu abekufanele into yobana abafana bajonga kubo. Loo nto ibangela into yobana bafunde yonke into elapha phandle engabancedisiyo kwikamva labo. Isithi ke beyixolamsise benze unako uqinisekisa into yobana yonke loo nto iyaphela, esixelela ke ngomsitho abazawuba nawo okanye inkqubo abazoba nayo ngomhla 30. Nalapho ke bazothi bakhwebe abantu abaninzi abanobonisa abafana indlela entle yokuphila, bekwakhweba ke nezinye iinkampani ezawuza nazo zisherisha amacebo okuphila kubafana abancinci. Sibheke kwistudio.